Son Ekselans Dokter Patrick Herminie, Prezidan Larepiblik Sesel, e Premyer Dam, Madanm Véronique Herminie, Vis Prezidan Larepiblik, Msye Sebastien Pillay, Sef Ziz, Prezidan Lakour Dapel, Deputy Speaker Lasanble Nasyonal, Leader Lopozisyon dan Lasanble, Leader Zafer Gouvernman dan Lasanble, Manm Lasanble Nasyonal, Minis Prensipal, tou Minis, manm kor diplomatik, envite distenge, e tou dimoun ki pe regard nou e pe ekout nou lo bann rezo medya e sosyal, byenveni pour nou sesyon kot nou resevwar Prezidan pour son ladres. San tarde, mon ava demann Prezidan pour fer son diskour. Vis Prezidan Larepiblik, Msye Sebastien Pillay, Sef Ziz, Prezidan Lakour Dapel, Deputy Speaker Lasanble Nasyonal, Leader Lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Leader Zafer Gouvernman dan Lasanble Nasyonal, bann Manm Lasanble Nasyonal, Minis Prensipal, tou Minis, manm kor diplomatik, envite distenge, bonzour. Ozordi, mon debout devan zot konman Prezidan Repiblik Sesel. Me mon osi debout devan zot konman en ansyen Speaker Lasanble Nasyonal. En pozisyon ki mon'n deservi pandan 10 an avek respe, en pozisyon ki mon konpran son lenportans fondamantal dan nou demokrasi. Ansanm, ozordi, nou konmans en nouvo sapit dan listwar nou pei. En sapit ki pou baze lo linite, transparans, dinyite, osi byen ki amelyor standar lavi nou pep. An dot mo, en transformasyon pour asir en meyer lavenir pour Sesel. Mon konn byen e respe rol Lasanble Nasyonal dan gouvernans nou pei. Son rol oversight, rann kont, transparans ek balans pouvwar, osi byen ki edik nou pep lo zot devwar sivik e zot devwar e zot drwa fondamantal. Lasanble, an premye lye, i bezwen en legzanp pour nou pep, sirtou pour nou zanfan e zenn. Dan lespas 5 an, lepep Seselwa in montre nou a de repriz ki zot swiv nou performans e nou konpetans de tre pros e ki woter Moris i finalman reste dan zot lanmen. Fodre pa ki nou oubliye konman politisyen ki lepep ki siprenm. Mon le profit sa lokazyon pour remersye zot tou pour aprouv tou bann nominasyon ministeryel ki mon ti propoz avek zot. Depi ki bann minis ti sermante Zedi le 6 Novanm, mon'n ganny en konsey minis pour ed mwan enplimant progranm mon gouvernman. Mon gouvernman pou asire ki Lasanble i ganny sa lespas finansyel e lenstitisyonnel ki i bezwen pour fer son travay byen e libreman. Ofet, plis ki 10 an pase, mwan ek Madanm Clerk, ki ozordi Madanm Speaker, nou ti travay lo en lalwa apele The Administration of Parliament Act, ki zisteman ti annan konman bi pour donn lotonomi finansyel e administratif Lasanble Nasyonal. Ozordi, mon pe demann Madanm Speaker ek zot Lasanble Nasyonal pour anvoy sa Bil o pli vit posib kot mon lofis pour mon aprouve. Anliny ek nou deklarasyon ki nou pou fer lofis Speaker vin endepandan, nou pou byento table en amannman konstitisyonnel pour rod sipor bipartizan pour ki anfen nou kapab ganny en Speaker ki pa afilye ek okenn parti politik, ouswa ki bezwen antre lo tiket en parti politik pour li kapab vin en Speaker. Koumsa, i ava kapab fer son travay avek enparsyalite, san okenn lenterferans. Sa reform pou form parti en group amannman konstitisyonnel ki mon gouvernman pou anmenn devan zot pour diskisyon e konsansis. Konman parti sa reform, nou pou revwar formil reprezantasyon proporsyonnel pour sorti 10 poursan pour vin 5 poursan, pour donn bann pti parti en sans pour antre pli fasilman dan Lasanble Nasyonal. Vi ki nou napa de tyer dan Lasanble Nasyonal, nou pou rod lagreman bipartizan pour retir 10yenm lamannman konstitisyonnel ki donn larme pouvwar lapolis. Larme fodre zanmen i ganny servi kont sivilyen, eksepte dan lenstans en leta dirzans. Mon fyer pour anonse ki sa fame Tim Ibou ki'n teroriz lazenes pandan 5 an in finalman ganny fermen. Mon pou osi rod sipor bipartizan pour aboli sa 30 zour tranzisyon apre ki rezilta eleksyon in anonse. Sa premye lesey pour fer li apre eleksyon 2025 in anmenn avek li tro bokou problenm pour sa nouvo administrasyon. Mon fyer pour osi anonse ki nou kontra sosyal avek lepep Seselwa pour sa premye 100 zour pa ti zis en slogan, me komitman nou parti. Pandan sa 3 zour miting Cabinet ki nou'n annan sa semenn, apre konsiltasyon avek Minister Finans ek lezot lazans gouvernman, mon gouvernman in pran sa bann mezir swivan. Nou pou reetablir Seychelles News Agency pour protez laliberte lekspresyon e pour les lemonn konnen ki pe arive isi Sesel. Nou pou byento table lalwa pour kree en lazans lasante mantal e reetablir APDAR konman en lazans pour adres problenm drog ek lasante mantal. Mon pa bezwen dir zot ki sa de problenm i fer nou pei ase disfonksyonnel e drog li menm, sa lepidemi, in vin en menas pour legzistans nou pei. Nou lalit kont drog pou entansifye, pa zis pour redwir demann, me osi pour konbat trafiker. Tou dernyerman, mon'n fer kler ki nou nouvo polisi i search and destroy. Savedir destriksyon bato ek son kargezon lo lanmer. Sa pou anvoy en mesaz tre kler e for ki nou pa pou toler okenn tranzaksyon kriminel dan nou lanmer e redwir risk ki drog ki antre dan pei apre ki'n ganny sezi i fini lo geto. Mon'n etablir plizyer komisyon lanket e enn sa bann komisyon lanket pou etablir bann sirkonstans lotour konstriksyon sa proze lotel lo Assomption dan en landrwa avek biosekirite tre sansib. Sa komisyon pou ganny dirize par ansyen Sef Ziz, Madanm Mathilda Twomey. Mon'n osi demann Planning Authority e Minister Lanvironnman pour imedyatman issue en stop notice, e sa in ganny fer yer. Lafors Defans Sesel in ganny met lo standby pour ranforsi sa stop notice si bann devloper i refize respe sa stop notice parey zot ti fer an Me sa lannen. Bann komisyon pou osi ganny etablir pour fer lanket dan Travizory, leksplozyon CCCL, rayot dan prizon, parmi lezot ankor. Antretan, nou pe demann Travizory pour imedyatman aret fer Seselwa rod lotorizasyon pour antre e sorti dan son prop pei. Lapolis in ganny demande pour reouver lanket dan lensidan deter lekor Takamaka, la ki nou'n idantifye de sispe. Mon bann frer ek ser Seselwa, parey mon'n toultan dir zot, mon parti se en parti travayis e drwa travayer i pour nou sakre. Enn bann pli gran lafors dan pei se nou bann travayer dan servis piblik. Gouvernman i anploy apepre 11 000 dimoun dan sa sekter. Mon gouvernman i rekonnet zot sakrifis, zot devouman e zot kontribisyon pour fer en diferans dan lavi nou pep. Depi 2021, plizyer benefis ki zot ti pe resevwar in ganny mete lo standby. Ozordi mon vin devan zot pour donn zot lespwar e pour rekonnet zot devouman, elev zot moral e ankouraz en servis piblik ki baze lo merit, stabilite ek lazistis. Travayer sekter piblik, nou'n ekout zot, nou'n tann zot. E ozordi mon annan plezir pour anons sa bann mezir swivan. Long Service Allowance. Premyerman, apartir le 1 Desanm 2025, nou pou reentrodwir Long Service Allowance. Sa pou osi aplikab pour bann lantrepriz piblik. Sa mezir i montre ki mon gouvernman i krwar dan zot e pe ankouraz zot pour reste dan servis piblik. Mon lans en lapel sepandan avek tou travayer pour kontinyen travay dir pour donn en pli bon servis nou pep. An prensip, letan ou annan plis leksperyans, ou sipoze pe demontre plis matirite e konesans dan lafason ki ou delivre, e mon pe kont lo zot pour prouv sa avek lepep Seselwa. Mon pran sa loportinite pour sipliy ek tou travayer piblik pour aksepte swa sa pep pour met an plas en nouvo gouvernman, e ki zot lwayote alors i dwatet anver sa gouvernman. Mon le fer tou dimoun kler e tou dimoun rapel ki mon ladministrasyon pa pou toler okenn lesefer, pares, mank respe, mank disiplin ek sabotaz. Dezyenmman, tou travayer dan servis piblik pou resevwar en 13yenm mwan saler plen an Zanvye 2026. E sa i osi aplikab pour bann travayer dan bann lantrepriz piblik ki abitye ganny li dan lannen aktyel. Sa 13yenm mwan saler pou ganny peye 100%, san okenn kondisyon performans e san taks. Les mwan elabore. Nou parti i mentenir ki 13yenm mwan saler i en drwa travayer, akoz pandan tro bokou letan, travayer in travay de, trwa zour ekstra, eksepte an Fevriye, pour nanryen. Pour nou konman en parti avangard e progresis, sa i pirman leksplwatasyon travayer. Ler nou azout tou sa bann zour ansanm, i fer egzakteman en 13yenm mwan. Pour ki sa pa vin en fardo lo ledo bann pti biznes, mon gouvernman pou met dekote 5 milyon roupi pour soutenir zot. Nou anvi ki sak travayer i santi li apresye, san lafreyer, san konfizyon. Nou pe osi fer li kler, en sistenm performans dan servis piblik pou kontinyen. I en zouti enportan pour mezir travay endividyel, asire ki lobzektif lorganizasyon i ganny realize, pour donn bonous si posib, e pour servi pour promosyon e devlopman karyer, me non pa konman en baz pour pey 13yenm mwan saler. Ki 13yenm mwan saler i en bonous ki bezwen ganny appraised, i en konsep neoliberal kapitalis ki mon gouvernman i rezete. Mon gouvernman pou kontinyen respekte son lobligasyon pour pey 13yenm mwan saler travayer IOT, parey ti ganny pratike dan lepase avan 2020. Lamannman neseser dan lalwa e dan lalwa lanplwa ki pou fer sa posib pou ganny propoze devan Lasanble Nasyonal tre byento. Bann travayer ki lo kontra, me ki'n aret ganny gratwite, pou osi sa lannen ganny 13yenm mwan saler. E apre sa, i ava arete ler gratwite i ganny retabli. Pour plizyer lannen, gratwite pour bann travayer ki lo servis kontinyel pa'n ganny revize. Apartir Zanvye 2026, peyman gratwite pou konm swivan. Bann travayer ki'n fer 5 an servis pou vwar zot gratwite sorti 10 000 roupi pou ariv 20 000 roupi. Bann ki'n fer 10 an servis pou ogmante sorti 10 000 roupi pou ariv 25 000 roupi. Bann ki'n fer 15 an servis pou ogmante sorti 10 000 roupi pou ariv 30 000 roupi. Bann ki'n fer 20 an servis pou ogmante sorti 15 000 roupi pou ariv 35 000 roupi. Bann ki'n fer 25 an servis pou ogmante sorti 20 000 roupi pou ariv 40 000 roupi. Bann ki'n fer 30 an servis pou ogmante sorti 25 000 roupi pou ariv 45 000 roupi. Bann ki'n fer 35 an servis pou ogmante sorti 25 000 roupi pou ariv 50 000 roupi. E bann ki'n fer 45 an servis pou ogmante sorti 30 000 roupi pou ariv 60 000 roupi. Bann travayer ki zot peyman gratwite i lo bann skim spesyal, tel ki bann ansenyan, ners, bann travayer ki lo kontra sekter piblik, en legzersis i deza an mars e bann revizyon neseser pou ganny anonse pandan prezantasyon Bidze 2026. Mon gouvernman pe osi entrodwir en one-off allowance pour tou bann etidyan sant profesyonnel ki pe vin etidye lo Mahé sorti Praslin ek La Digue, avek en sonm 2 000 roupi. Sa sonm pou ed sa etidyan avek bann kou deplasman e ed li pou etabli li lo Mahé. Sa sonm i pour tou etidyan ki pou konmans zot letid apartir lannen 2026. Nou pou osi reentrodwir Unemployment Relief Scheme apartir Zanvye 2026. Dapre dernyen statistik pibliye par Biro Nasyonal Statistik pour dezyenm kar an 2025, to somaz parmi nou bann zenn aze 15 a 24 an i 9 poursan. Alors, anba URS, nou lobzektif prensipal se pour get sak endividi e aprann plis lo zot sitiasyon aktyel e depandan lo zot bezwen, nou pou pli byen plase pour rod lanplwa pour zot. Sa bann zenn ou lezot endividi ki pou ganny anrezistre anba URS pou ganny ofer pli bon konsey lo ki mannyer pour servi pour ganny en lanplwa. Anba URS, sa bann endividi pou resevwar en allowance par mwan. URS pou konplimant bann progranm reskilling e devlopman konpetans ki ganny fer par Departman Lanplwa. Departman Soulazman Lapovrete, pandan 5 an ki mon'n vizit bann fanmir dan lakominote, mon realize ki bokou fanmir Seselwa ankor pe ganny difikilte pour fer de bout zwenn e pe viv dan bann lakaz delapide. Gouvernman pou reetabli Departman Soulazman Lapovrete. Gouvernman pou ogmant bidze progranm reparasyon lakaz sorti 10 milyon pour vin 20 milyon roupi dan Bidze 2026. E sa skim pou ganny zere par Departman Lapovrete. E gouvernman pou entrodwir en living wage pour soulaz bann fanmir pli vilnerab. Plis detay lo sa pou ganny donnen dan diskour Bidze. Parey nou ti anonse, apartir le 1er Zanvye 2026, gouvernman pou abolir sa 25 roupi taks soutenab lanvironnman, Environmental Sustainability Levy, lo bann viziter pour bann pti letablisman touristik, afen ki Sesel a vin en destinasyon pli abordab pour bann viziter. E osi ede relev nou lendistri tourizm. Anliny avek Manifesto United Seychelles, apartir le 1er Zanvye 2026, laz retret pou desann sorti 65 an pour ariv 63 an. Sa i pou fer ki laz ki nou sitwayen kalifye pour ganny benefis retret anba Fon Sekirite Sosyal pou osi desann pour ariv 63 an. Nou ava rapel ki nou'n fer langazman pour fer benefis retret anba Fon Sekirite Sosyal ariv 10,000 roupi par mwan pli tar 2029. Nou pou deza konmans sa logmantasyon apartir le 1 Zanvye 2026, ler nou pou ogmant sa benefis par 800 roupi par mwan pour zot tou ki lo Sekirite Sosyal. Laz pour kalifye pour peyman pansyon retret an antye anba Fon Pansyon pou reste pour lemoman 65 an, an mezir ki nou pe analiz bann opsyon lenvestisman e kontribisyon ki neseser pour fer sa fon reste finansyerman soutenab, e nou panse ki nou pou dan en pozisyon pour redwir sa laz osi tre byento. Mon gouvernman i reste angaze pour fer desann pri lavi. Konman parti sa legzersis, nou pou revwar STC dan son totalite pour ki i zwe son rol kit pri komodite de baz afordab pour bann pli vilnerab dan nou sosyete. Nou pou napa swa, me fer en lanket dan sa nouvo cold store STC, ki parey nou konnen son pri konstriksyon in double sa ki ti ganny bidzete. Ozordi i annan bokou kestyon lo son fonksyonnman. Trwa semenn pase, pros trwa konntener zoranz ti bezwen ganny zete akoz problenm tanperatir dan sa cold store. E avantyer, 72 tonn zonnyon, en lavaler 600,000 roupi, ti ganny detri akoz i ti'n pouri dan sa cold store. Mon osi annan gran plezir pour anonse ki apre plizyer diskisyon, gouvernman pou kapab aste sa 22% shares dan Nouvobanq. Sa larzan pou evantyelman ganny servi pour soutenir nou fon pansyon. Parey nou ti'n promet zot, nou pou anmenn en lager asarnen kont koripsyon e sa pratik ek nou pa ek nou. Nou pou anmenn tre byento devan Lasanble en lalwa lo deklarasyon bann byen ki pou fer li obligatwar pour tou politisyen, zot madanm ek zot zanfan, pour osi zot deklar zot byen. Nou pou kriminaliz ek nou pa ek nou atraver en nouvo lalwa apele Fair Administrative Act. Sa lalwa pou byento vin devan Lasanble. Nou vizyon i kler. Nou anvi en Sesel ki travay pour tou dimoun, pa zis pour en bann. For the many, not the few. En Sesel kot prosperite i ganny partaze, lazistis i reel, e kot leadership i ekoute, e kot Seselwa i santi zot valorize. Nou pou gouvern avek limilite, avek kouraz e avek determinasyon. Nou pou servi lepep e non pa zis diriz lepep. E nou pa pou zanmen bliye ki vre pouvwar i touzour reste dan lanmen lepep. Ozordi, mon demann ek Seselwa pour nou leve. Nou pe regrese konman en pei. Moris obor nou in kit nou deryer. E ozordi, nou pa ni menm parmi sa premye 10 pei lo latab dan Lafrik, lo latab pouvwar dacha. IMF i dir nou ki nou lekonomi i pli for, me nou lepep nou vin pli mizer. Yer, Cap Vert ti ganny konseye par WHO pour vin Sesel pour aprann ki mannyer pour fer primary health care. Ozordi, nou, nou bezwen al Rwanda pour nou aprann sa. Sa i en laont. Nou pei dezormen i ankor tre divize e linite i primordyal. San linite, zanmen nou pou progrese. Pour bann ki annan finalite avek TRNUC, pour ki annan finalite avek TRNUC, mon'n etabli en komite linite ki pou ganny dirize par ansyen Prezidan Danny Faure. Sa komite pou zwenn ek komite viktim pour diskit lenplimantasyon bann rekomandasyon TRNUC. Sa semenn, mon'n osi ekri Msye Ralph Hoareau, frer defen Gérard Hoareau, pour nou tonm dakor lo plas son frer dan listwar Sesel. Mon konnen ki sa ki mon pe propoze i tre sansib dan nou popilasyon ki politikman tre polarize. Me nou bezwen vwar sa kouraz dan fon nou leker pour pardonnen e oubliye. Mon repete ki se selman dan linite ki nou kapab progrese. Alors, annou leve ansanm, annou konstri ansanm, annou servi ansanm. Nou bezwen fer li pour Sesel, nou bezwen fer li akoz Sesel i pour Seselwa. Ki Bondye i beni nou pei. Mersi bokou. Mersi, Msye Prezidan. E alor ki nou ariv alafen nou sesyon, mon annan plezir pour mwan envit tou dimoun pour en resepsyon dan lobby. Se alors ki Lasanble i adjourn ziska son lot sitting.